Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aijja onorar muntu bout din bade ferecani loi aiccí. Age Allar cúkuriyar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. 25 Ogostor hórkot ehón abbar dahá zar, sóge dekír. Tái dilam de 25 Ogostor endilla hórkot iín ar sóge no dekíyum añár koumor hálot. Añár koumor hálot iín din bodin bodoli aibó hámaka eddin ne eddin. Endilla gorí endilla tái dilam. Hálote buzídde ehón añár koumoré añár koume honó hálotor mazé hálot bodolto no dibó ar cúndor óito no dibó. Ar Rohingya koumor bútore Allaye endilla rahámotola koum ká no bana, beggún Mogor fuain Mogor dóil. Endilla Mogor fúañti accíl de tolla, Mogor decót accíl de tolla, Mogor fúañti milamici accíl de tolla. Ódode ruúkan ken Allaye Mogor dil loiyóre banaiyé, zanuar háiwanor dil loiyóre ken banaiyé, ezzonolla ezzonottú rahámot nái. Ador muhábbot hodin nái. Yíanor topik loiyóre aijja kessú hotábattára hoiyúm. Hás gorí Arkanor zobinor mazé ziín niki asé, ar baáre bútore zedúne niki añár bidiyóre fúno, soó, iínoré añáttu aijja ekkán hotá hoitó mone hoór. Aijja 4 tarík óite lóti cúru, aijja 9 tarík. Gura 5 din ói giyé goi añár koumor 25 Ogostor hórkot. Toi iín kiyólla ói farer? Iín keén óiye de? Yían zodi hoitó sailé, ehón kessú kessú maincór matár dhemak uddá sóore zaiboi, añár bidiyo céc óite óite. Aijja Mongdur hárit masum óite dóri, lori no faredde burá manúic óite dóri, yíanor mazót dóri banama zedún niki asé, zeto dhilla asé, maiyafuain morotfuain. Aijja moot ká endilla ór. Doriyat, sora háñsat, bilor mazé endilla morer ká. Mog bagiye eéngorí hátiyar hontú faiyé? Tóile iín hone goráiye de Mongdur hárir yían? Búsudengor hárit endilla no, toóu endilla no. Aijja soó, Mongdur hárir Rohingya Musolman doriya doriya báci zai baade aijja fosíntu zaáñs furar eçe foijjonto giyé goi, doriya, baárár doriyattún báciyóre insán asé de zagar uzu báiyore aigiyé goi. Eçe aijja Bangladecór Musolman ókkole beggúne tuli tuli, tuli tuli jonaza fori fori eddúr ma balustóror mazé golai dedde, dohón gorá féledde, onora sóge dehór. Rohingya koumor no jonaza thík nái, no koborostán thík nái. Aijja endilla dorbodor hone goijjé? Oçé Arkanor mazé dorforai dorforai mori zargói de, kessú thiañ foicá di Bangladecór ekku lóti sára loibálla aiyér de eçe yó. Ódode Bangladecór uggúa pablike e Rohingya koumoré kessú no goré. Balai goijjé de baade. Doin oñsolor mazé zedún niki Bangladecór pablik asé, iín beggúne balai goijjé de asé de, burai goijjé de nái. Zedún niki buddú fadi mari féler, cúna cúni dhaháti gorér, manúic mari féler, thiañ foicá hári loi féler, Harí loi baade buththánore dhufái di, ódode kemot golér goi. Beggúnor nam hoó zaibou, hone hone gorér, hone hone nogorér, beggúnor nam hoó zaibou, Ruáingga koume gorédde. Ruáingga koumor dil dhairek endilla zanuar háiwanor dil loiyóre banai banai de. Hotá buzí faijjó né? Tó añára cánti hondilla gorí faiyum? Ruáingga koume zodi ar zonor decót zaiyóre sára loibólla eçe gilé, uggúa manúic 10-12 lak thiañ diyóre zodi gilé, doriya yían ekkiní sára yían faraiyóre zodi gilé, eçe oddóhol loi zai, zodi cúna candi thiañ foicá dhahaiti gorí baade abar but dhufái di mari féler hoilé, ar hodún lalthiya má loi zaiyóre golaiyóre mari féler. Noogin toogin beggún loi giyé goi, taráre eçe lalthiya má rakíyóre, noó nái de faní, noó nái de bát, noó nái de hána. Gura gura masum uddá mari féler. Yían hone gorédde? Beggún Ruáingga koume. Hone ki gorédde no? Ruáingga koume ín honnín? Ziín niki RSO buli hoiyóre Mongdur thoónor mazé ziín niki dhoóñr dhoóñr manúic accíl, foicá hori ola manúic accíl, íine bukot loil, íine. Foicá hori asé de ítara RSO re baade honikiyóre bukot loi no fare, ítara dhahaiti goilleyó, cóntaraci goilleyó. Ar uggúa zibá niki eçe Arkanor bútore tái giyé goi ódode, e hatzon e hatzon mari mari, kutta kuñur ókkolore e hatzon e hatzon mari mari, ziín niki Arkanor zobinottú lari no farer, íinore, ziín niki háito no far, loito no far, finto hoór no far, índila nahét gorif asé de, ítara bukot bazai loiyé. Ítara ki ítarar bou fuaindor feçor uzu saibó, tarár feçor uzu saibó, náki uitarár fúañti zaibó? Iín ekkán ekkán itihas mone rakí diyó. Eéngorí mori fúçi, sáf gorí di mori zaibói. Mori fúçiyóre zodi honó eddin zodi dec zodi honókkan óiye hoilé, azadi faiyó hoilé, iín itihas iín mone rakíyo. Foicá olaye ki gorédde, dóniye ki gorédde, yián mone rakí diyó. Ze duún goríbou gorók, mal sompotti, don doulot, beggún diyóre zodi, RSO re zodi tuáñra zodi bukot loiyóre zodi tuáñra zodi cánti for hoilé, añára tuáñralla cánti. Añára tuáñrar endilla mora hórkot, endilla mori zargói de endilla mittur hórkot, añára sóge bordac gorí no farir de, étolla hoóidde. Hodún hodún thiañ tuáñra bukot loiyóre, tuáñrattú hodún hodún thiañ gunári loiyé, hodún hodún thiañ hári loiyé, hodún thiañ dhahaiti gorí loiyé. Maincé hoói aiyér no ni, éntu. Aziya e RSO ye thiañ foicá loiyóre zaiyóre, Mog bagire lagai diyé diyóre, manúic hótom gorí féler. Eçé ziín hótom goríyóre, e hañzon baser de. Bangladecór ikká hámla der de, Bangladecór ikká zar de étolla. E RSO ye uiththó no der. Buçot gorí, buçot tulí, dhahaiti gorí baade, but dhufai di mari féler. Bácai di féler. RSO ye, RSO r iín itihas iín mone rakíba, mone rakíba né? Náki fore zaibói? Ó Ruáingga koum, tuáñrattú RSO r itihas iín monot táibo né? Eé? Aziya ó. Toi Mog bagiye endilla ettóttor átiyar iín hoçé faiyé? Kiáñra besi besi, kucca besi besi, yoba besi besi, ettóttor átiyar iín hoçé faiyé? Arkan ma Ruáingga musolmanor fuain hodún nazayez foicá ola asé de, íine diyó de no? Íine kini diyó de no niki? Eé? Ar noóile Moge kiáñra besiyóre endilla átiyar zurai fare? Honó hálotot zurai no fare. Toi Tuáñra foicá wala ókkole Mogore zeén loi diyó, tuáñrar dilot eén no accíl dé, tuáñrar matá mazé asé dé gu dé tolla. Tuáñrar matá mazé yián no accíl dé. Ó, añárar gín loi añáráre maribóu dé falla, añár koumoré maribóu dé falla, hotá yián no accíl noní? Tuáñrar matá mazé yián no accíl dé noní? Añár ocóhai mozolum koum iínoré eéngorí fúrai féledde. Tuáñra foicá wala ókkole keéngoríre itaráre eéngoríre giya gorí di félla. Tuáñra zodi e foicagún zodi nizor koumor fuain hodin Arkanor zobinor mazé aijjó táigiyoi dé, aijjó asé diya, eéngorí manúic mari féledde, haçi féledde, tarár ekkán kuiñsam lari farenné, taráre uzu sai farenné, taráttu zodi pawar no tákile, taráre kuiñsam ekkán lari faitto noní, taráre entú nelai di faitto noní. Mok adde Bormar endilla zormo no de, zormo diyóre foidai no. E musolmanor mujahed zibá niki dígalaró íbaré laribólla. Ó añár Ruáingga koumor mogos sára Ruáingga koum hodin asó dé, iínoré hoóidde. Ziín niki báca, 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 báca bagi ókkol asé, cóntarac ókkol asé, iínoré laitte wantor befar, sekentor befar. Toi RSO Mongdur thoónot accíl, decóre sóolibálla. Eçé WhatsApp sibi dóri dóri gal mare, galor fuain hodin. Dhoóñr dhoóñr gal maijjé. Dhoóñr dhoóñr gal mari mari hodin, WhatsApp ot hotá diyé diya, nazayesor fuain hodún. Íine, omá RSO ye maredde, RSO ye sóoledde, RSO ye eén gorédde, RSO ye larái gorédde, RSO ye Mondhúre raikké dé, kobza gorí. Busidongoré ARSA ye hótom goijjé dé. Ó nazayesor fuain hodún, ziíne niki endilla abas dila. Óine? Tuáñrar endilla gorí, tuáñrar bafe goijjé dé endilla gorí, Ruáingga koumoré hótom, ar honó zagat goijjé né? Eé? RSO ye ziín niki hótom goijjé, endilla hótom iín honó zagat goijjé né? No goré. Ziíne niki fundor tole tottá banaiyó, ARSA tonzimoré íine endilla duk faddiya. Íine endilla duk faddiya, endilla moreddiya. Ze tará niki ARSA tonzimoré ekkán dóror bútore ekkán niyác asé dé, niyacor endilla dón ar kessú nái. E dón yíanottún aró bec boli ze niki buzér, tar zanor hefazot asé, tar ekkán sefti asé. Kiyólla na bole? Fura duniyair mazé, musolman kantrir mazé, fottí uggúa musolmanor, fottí ekkán musolmanor decót hámaka hámaka mujahed asé. Allar Rosule goijjé dé etolla, etolla mujahed hámaka musolmanor decór mazé mujahed uggúa fathi asé. Endilla Arkanor zobinot ó Ruáingga musolmanor Ruáinggar uggúa mujahed asé dé, íba de fura duniyaiye óite, Alla óite beggúne kobul gorí loiyé, íbare honó lariyó no faribó, dóñk diyó no faribó, mariyó no faribó, kessú gorí no faribó. Toi íbare nizor zanottún aró zodi, nizor dóror bútore foran asé de, foranottún aró zodi muhábbotor nozore saádde zodi óile, íbar zanor, malor, íbar beggúnor sefti táke. Aziya só, foóila cúrut Ruáingga koume añára ekkán tarik goijjílam, Arkanor zobinor mazé zulúm ziyántu cúru óiye, yíantu hótom óibo. Aziya yíantu abar beci óiye. Yían honottókkonot hoilam de, monot asé né? Monot no táileyó hoói diyé añí. Ze thaimor mazé ARSA tonzimor fuain Mongdu thaunor mazé góliyoré, yíñot 50 zon, yíñot 100 zon, yíñot 20 zon, yíñot 10 zon, endilla gorí tíail. Yía sogé saái uddá nofaré Mog adde Bormáye. Mongdu thaunore. Ó Bangladecóttu falok kuñur hodin, Bangladecór falok kuñur hodin, oboido sorkaror falok kuñur hodin, ekkulo fargara diyé, ítara fara fara zaiyóre, añára tuáñráre sómolibálla aiccí dé, añára tuáñrálla ham goríbálla aiccí dé, añára tuáñrálla larái goríbálla aiccí dé. Eén hoói, bukot gólaiyó dé, itaráre lati mari fara goilto noó dé ar. Ruáingar zibá niki asól mujahéd asé, mujahéd íbaré farattú nelai diyó dé, Allar gozob yíantu foijjé dé. Ar kessúttu foijjé dé noó. Aññí aziya Mondhúre yó hóraf goiddé noó, Busidongoré yó hóraf goiddé noó, háliga. E duniyan thaunore, thaunor mazé ziín niki gourob ola, borai ola, ínca ola, foicá ola accíla wa, íinor giya loiyóre, e tonzim íbar, Hókkani Robbani tonzim asé dé, íbar niyác goijjé dé. Añára eto héri asús, añára eto bosór eéngorí murá bútore zukóre fukóre hábaiyí dé, eéngorí ocánti din haçaiyí dé, añára hontarálla bóli. Eén hoiyóre niyác félaiyé dé. Ruáinga koumor mujahéde niyác félaiyé dé. E niyác yían, obicáp yían, índilla gorí añár koumor uore foijjé dé. Gura gura masum ókkolor uore foijjé dé. Aññí zodi yían zodi sóongori hoilé hóppara diya noforibóu. Hotá buijjó né, bazi ól? Aziya índilla bon niyác. Ítara hodin duk goijjé, hodin mehénnot goijjé, Arkanor zobinor mazé thiki táibolla. Tuáñra ki bóli failla? Tarár dilor mazé hali lagai diyóre. Tarár dilor mazé hali lagai diyó. Tarár dilor mazé duk diyó. Taráttu ocánti zahér gorí Allar hañsé át tuli dua goijjé. Ó Allah, añára iín hontarálla bóli goijjí dé. Añára eéngorí ocánti gorí, añárár bou fuaindór cúk, añárár górbari cúk, beggún eri diyóre, beggún cúri diyóre, añára hontarálla bóli goijjí dé. Añáráre e koume kén eéngoríyoré buk beraiyóre lati mari farer. Eén hoiyóre e niyác yían añár koumor uore fori giyói dé. Aziya soó sai, ebbe maribólla kessú notók. Tuáñra zodi fara mazé zedún niki nojuwan ókkol maiyafuaindór fisé fisé duñrór, íin zodi e mujahédor amir íbaye dhakkíl dé, íbar nam Háfez Ataullah hoó dé né? Háfez Ataullah ye bidiyur sáte endilla open aiyóre onorár muúntu hoóil dé, beggúnore dhaikké dé. Yá zodi beggún zodi zaiyóre, íbaye mal dene, doulot dene, sompotti dene nosailá ká? Beggún ká notíyailá? Noká sailá? Aró buk berai berai lati mariyóre kessú mal doulot tuáñra Mogoré di félaiyó. Oinno oinno zagattú tulí tulí Mondhúr thaunor hórkot goijjé. Íin añára fúni, añára sogé dekí. Toi íinor niyác honodinó bettó óibo. Ítara fañs ottó nuás baade dinor mazé ar oinno baki zoto dhilla Allar ebadot gara, ebadot asé, éndilla ebadot gorí gorí óre aziya zindigani gorédde murar bútore. Íbare hoóde mujahéd. Arusu farusu folana dosona asé de íine sára din bór gaza hár, mogorib ottó óile dhahañti gorér. Mane, yáttu ar ekkán rait óiye, maincór gór thelér, zena gorér. Endilla maincé e dec azad gorí faribó? Mujahéd uitaré hoó, Hókkani Robbani. Decór bútore tuñí jihad goitto goilló dé eçé, tuáñr bútor hólok molok zodi ek zora bótta aile, tuñí céc, tuáñr tonzim céc. Toi endilla hodin oboido maincór gurup loiyóre, oboido maincór fathi loiyóre tuáñra mili, yá añár koum ín kiyólla furaila de? Duniyar maincé zonoza forer, Balustorat folanar mazé ikká ikká dohón gorai féler. Hodún maincé zonoza no fa, fatta dó nai. Ki hoódde tuáñra? Ó Rohingya koumor bútore WhatsApp sibi dóri dóri gal marodde. Lidaror name dhek marodde. Tuáñrar plan yá céc óiye né? Yián ekkán ekkán video lamai di aiccó, Rohingya koume fúno fán. Añárar plan successful ói giyói, añárattu ar plan nái, endilla hoiyóre. Tuáñrattu plan asé né nái? Añárattu saá foribó. Tuáñrattu plan táile añára honókka ham gorí no faijjum. Hotá buzí faijjó né? Yíanolla bóli aññí acá gorí de, añár koumoré aññí yían eddúror mazé céc goijjum, arekkán video zaiyum, yíanoré fúniba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar videoré saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muntú noiya noiya video ókkol saité mone hoilé añárar channeloré subscribe, like, share.